Mia honi jorao bihik no da bai tanani hinui Riphirik manliangui tini nok sokchai Rikha tai o pati mungo belai kheno wana mami singchake tini bihik no salbrum no da bai tanani Riphirik tini oma haike nogo walai kaya jontrona phalangui tongo bwsaini mung hingke Mangal deborma bini bihikni mung hingke jina deborma mono ardi borok bai khopjak bishino para hini singsaui maka salbrum no oma haike walai kaija nong nukhongo oma haike mangno borokni nukhongo ma tongoi tongo o salsapono santike ma tongya hinui singno kok kwsarkha je bini bwsamari tabuk borokni nok suno tong thaike rikha nok sokchai rwjakha je bihik no maya wngui tini bihik no tanani Riphirik malagya wngui borokni tongthai tongmani nok suno sokchai khibi rwjakha tai a nogo mairum rang ri tongmani jotono khamui thangkha belai kheno wana misingcha depression nukhungo asukda mohairoke jala jontrona je bihik no tanani bagui ro Riphirik nogrok sokchai tongkha tai bihik no salbrum no tekto sasti kosto rui tongo hinui chingsaui maka phari hingke khapani takotai mukuso mangbilino nor kisa nai neleji.